Ada pulpen tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian, dan syarat menghilangkan najis mugallazah. Itu jua kah? Nah, ya nggih. Ini kaifiat atau tata cara menghilangkan, membersihi najis mugallazah. Menghilangkan najis mugallazah, yakni najis anjing lawan babi. Itu kah, Buntang? Najis mugallazah itu najis anjing dengan babi. Itu hendaklah dibasuh tempat yang kena najis itu tujuh kali dengan tanah yang suci, ya, tujuh kali dengan tanah yang suci. Dan yang utamanya pada basuhan itu yaitu basuhan pertama. Nah, jadi cara menghilangkan najis mugallazah, yakni najis anjing dengan babi, nggih, kita bersyukur lah, anu, benua kita, kampung kita, nggih, jauh daripada anjing lawan babi. Gitu. Kada usah gin gaduh anjing lah. Gitu. Jaga gaduh itik ja. Apa disembelih. Gitu. Nah, kalau polisi kada jadi masalah inya. Kalau urang bakabun kada jadi masalah inya. Ya lah. Nah, dinta. Nah, kalau kita polisi kada, bakabun kada jua. Nah, dinta. Jaka gaduh ayam lawan itik. Itu di kitab ta. Ada nang manggaduh ular lah. Gaduh ular, gaduh kalajengking. Ada nang gaduh buaya. Nah, di tata. Anu, manggaduh hiwan reptil kah? Itu bahaya tata. Bahaya banar tata. Nah, jadi munnya ada najis mugallazah, nggih, baik itu anjing dengan babi, kamihnya, kotorannya, nggih, liurnya, liurnya pun najis, najis mugallazah namanya, gitu ta. Nya di dalam kitab itu, hayawan itu ada tiga. Ada hayawan itu jangan matinya, hidupnya aja najis. Kada mahadang mati. Dinta. Jadi ada binatang itu mati dan hidupnya najis, yaitu anjing dengan babi. Dinta. Apalagi anjing tu mati, apalagi babinya mati. Jangan babi mati, anjing mati, hidupnya aja najis. Nah, dinta. Cuma itulah Tuhan sudah menghendaki hukumnya anjing dengan babi sama itu. Cuma ada kisah urang salih lah, kisah urang salih bahari. Nggih. Jadi urang itu mengangkat nih gamis, mengangkat baju ketika teliwati anjing, nang anjing itu pas basah. Nggih, lalu maangkat, dinta. Maangkat ke baju gamis, maangkat ke anu. Gitu. Sakalinya anjing tu beucap. Nya urang wali pang lah. Gitu ta. Jadi jar anjing tu, "Wahai urang nang saleh, nggih, apa ikam," artinya maangkat bangat ke baju, takutan bangat lawan aku. Nggih, padahal seandainya tagatuk aku, imbah dibasuh tujuh kali lawan air, sakali lawan air tanah, beresih. Cuma hati ikam tu nah munnya mau sombong. Hati ikam tu munnya angkuh, rasa berasih, rasa pintar, rasa alim. Biar tujuh lautan mambasuh, kada berasih. Dintu. Langsung menangis jar wali tu. Nah, dintu. Langsung manangis si wali tu. Kita kada kawa jua mawada ciptaan Tuhan lah. Cuma hukum Tuhan sama itu dahulu. Mudahan paham, insya Allah. Hukum Tuhan sama itu dahulu. Jadi anjing dengan babi, jangan matinya, hidupnya aja sudah najis. Nomor dua. Yang kedua, ada binatang itu hidupnya kada najis. Cuma munnya mati hanyar najis. Contohnya kucing. Kucing tuh selama inya hidup, inya kada najis. Cuma munnya kucing itu mati, najis. Mudahan paham, insya Allah. Nah, dintu. Jadi pian jangan takutan di kucing, kucing hidup tu. Dintu. Nah, paling bulunya nah, kan bulunya nang pacul. Munnya bulunya nang marikit kada jadi masalah. Dintu. Paham ya kalau buntang? At-tabi tabiun. Dintu. Paling bulunya aja yang pacul-pacul itu nah. Munnya sedikit yu'fa, dimaafkan. Paham ya lo buntung lah? Nah, dintu. Nah, yang ketiga, yang ketiga, yang ketiga nah, ada hidupnya dan matinya suci. Cuma ada syaratnya. Kalau kambing, suci matinya disembelih. Munnya kada disembelih, nah kaya kucing jua. Mati budar kah jar urang. Nah, dintu. Nah, ada binatang itu, nggih, sekalipun kada disembelih, tetap inya suci. Napa yu? Iwak. Jadi iwak itu hidup kah, mati kah? Iwak itu suci. Nggih. Cuma ingatakan parut iwak tetap aja najis. Sama itu tak. Kalau sembahyang membawa iwak di kantong. Nah, jadi talu macam tu perlu diperhatiakan. Nah, kita bebulik pulang. Jadi ulun ulang, cara memberasihi najis mugallazah, jar urang bahari disatru. Disatru kah? Disatru itu dengan tujuh kali kubuyan. Tujuh kali kubuyan. Nah, cuma tolong diperhatikan, tujuh kali kubuyan itu dihitung satu apabila sudah hilang ainnya, kuturannya. Itu hanyar dihitung satu. Kalau simbur pertama masih ada, simbur kedua masih ada, simbur ketiga masih ada, simbur keempat hanyar hilang nang tahi anjing tadi teh. Nah, tahi babi tadi teh. Nah, itu hanyar dihitung satu. Mudahan paham. Nah, hanyar dihitung satu. Kada bulu hitung ampat. Nah, itu kada mengaji ngarannya. Kada bededangar ngarannya. Jadi sekali lagi, cara menghitung tujuh itu dengan cara hilangkan ainnya dulu, ain najisnya hilangakan. Sama itu di kitab, kada nang satu, dua, tiga, ampat, lalu hilang bendanya, sambung lima, anam, tujuh, umpama pakai banyu tanah terakhir umpama, oh kada mau, masih kurang itu tak? Masih kurang. Jadi nang tujuh itu cara menghitungnya harus hilang bendanya, ainnya hilang, hanyar dihitung satu. Sama itu caranya. Nah, adapun seandainya banyu sungainya karuh, dinta, banyu sungai bisa lah karuh? Bisa. Apalagi ujan labat lah. Ujannya datang di ulu pulang. Nah, itu banyu tuh bisa karuh tak? Baju putih ini munnya dirandam ke sungai, diculap, langsung krim inya. Langsung bercampur banyu tanah. Nah, dinta, ampih putih, anu, putih krim. Dinta, apa, bulanaknya banyak banget. Anu, tanahnya tuh banyak banar. Nah, seandainya banyu sungai itu kaya itu, nggih, itu kada ngalih kada? Imbah nang tujuh kali banyu itu sah sudah. Paham, insya Allah? Nah, mun kadada tuh, iya pak cari ai tanah. Imbah tanah buat ke dalam banyu, di apa? Diobok-obok, dikucak-kucak supaya karuh. Nah, hanyar dikubui. Nang tujuh kali sebuting banyu tanah tah. Pinta. Cuma jadi kitab tadi yang abdalnya banyu tanah itu kubuyan pertama. Hadinta. Jadi kalau nang apiknya sama ini, hilangkan najisnya dulu, paham ya lah? Imbah hilangkan najisnya, hanyar kubui lawan banyu tanah, imbah itu hanyar anam kali lawan banyu biasa, banyu putih, banyu mutlak. Nah, sama itu. Seandainya di sungai banyunya karuh, itu sah haja tujuh kali langsung itu. Atau kaya kamih anjing umpama, atau kamih babi umpama, cuma inya bakamih di tanah. Nah, itu cukup banyu biasa aja, kubui tujuh kali. Inya kan inya merasap jua langsung kamihnya ta. Pinta. Guru ditanahi kah? Kada usah ditanahi lagi. Inya kan sudah bakamih di tanah. Nah, sama itu tuh hukum fikihnya sama itu. Nah, cuma kita bersyukur, kita alhamdulillah tinggal di Kalsel kah? Kita di Kalsel, benua kita, kampung kita mayoritas Islam, ginta. Yang maras itu yang tinggal di daerah Kalteng lah. Yang di situ ada Muslim, ada non-Muslim. Nggih, anu, terkadang menggaduh anjing urang. Ya, ciri-cirinya dintu jua. Munnya mau di daerah Kalteng itu bagaduhan anjing bisa urang sebelah. Munnya mau menggaduh kucing kita tak. Cirinya aja tuh. Cirinya aja tuh, cirinya aja. Nah, di situ. Jadi munnya liwat daerah Kalteng itu kurangi kecepatan Anda, jar. Anda melewati anu binatang ternak. Sakalinya babi sakalinya. Ulun ngira itik kah apakah kambing kah, sakalinya babi. Kada kawa ai lah. Nah, di situ. Nah, nang kajadian nih sama ini. Urang Kalteng nih, urang Kalteng. Urang Kalteng. Jadi Guru Anur, ulun ni bisi kawan non-Muslim. Jadi inya ka rumah ulun, ulun ka rumah inya, kawan pang, kawan. Bisti ja kakanakan wahini. Bisti, tahu jua kan nang tuha di Bisti. Di situ. Sakalinya ulun waktu ka rumah, naik ka rumah inya, inya tuh maulah banyu teh. Jadi ulun ni jua ngaran rasa kawan patuh itu maambil ke toples ke di meja tamu, makan ai kerupuk tuh. Sakali datang kawan yang Kristen itu, "Eh, jangan, jangan, jangan dimakan, jangan dimakan, jangan dimakan, jangan dimakan." Apa banyak sudah? Nyaman. Bujur. Gitu. Nya bebumbu sudah. Nyaman. Jar kawan apa gerang? Karupuk babi. Astagfirullahaladzim. Napa ngarannya urang nyambat, apa ngarannya kita nyambat? Yang kerupuk dari kulit tuh apa? Hah? Rambak, rambak. Rambak lih. Rambak. Tahu jua kakanakan rambak? Lain tambak. Tambak tuh nila segala paten tuh tambak. Rambak buntung ai. Rambak. Gitu. Ulun suah dibari urang rambak sapi. Rambak anu kulit-kulit sapi. Jadi kulit sapi itu diulah kerupuk. Sapalih kan kulit sapi itu diulah tarbang dauh. Ini diulah urang kerupuk, ngarannya rambak sapi. Ini bukan rambak sapi, kalau rambak sapi halal, rambak babi. Jadi jar ulun kaya apa ikam? Jadi ulun ni guru ai maminum ai ka banyu anu tujuh kali, satu, dua, itu maminum tujuh kali ulun. Jadi pertanyaan ulun ni sebuting lagi, banyu tanah kaya apa? Banyu tanah. Ujar ulun jangan meminum banyu tanah. Allah memaafkan ja, insya Allah. Pian munnya memasukkan banyu tanah, kalau ku cacing pita hidup. Banyu ini, itu yang di dalam parut, di dalam parut ni bahaya. Jangan saminum-minum banyu tanah. Itu Allah pemaaf ja, insya Allah. Nah, dintu kena lain kali. Nah, dintu lain kali tuh hati-hati. Gitu tuh. Kan kita menyangka lo karupuk-karupuk ni sangkaan gandum rajin. Itu pang jua. Dintahan langkar tuh dasar bepadah jua pang. Jangan kada bepadah. Gitu tuh, jangan kada bepadah. Sambarang makan matang-matang patuh banget. Itu tuh, han. Kejadian tuh di daerah Kalteng, urang Kalteng betakon tuh. Urang Kalteng betakon tuh. Nah, itu najis mugallazah. Nah, sudah. Kemudian pulang sambungannya dan syarat kah? Apa itu kah? Adapun, adapun menghilangkan najis mukhaffafah. Najis mukhaffafah itu najis anak laki-laki, ya kah? Nang umurnya 2 tahun ke bawah, cuma belum mamakan, maminum kecuali air susu mamanya. Itu maka yaitu memadai dengan mempercikkan. Mempercikkan tuh berarti kada dikubui, di itu, dipercikkan pang, dipercik-percik gitu nah. Dipercikkan, rasyun bahasa Arabnya tuh. Dipercikkan, kada dikubui, nggih, karena munnya dikubui kan basah ya kalo. Itu tuh. Air pada tempat yang apa tuh? Kena najis hingga rata jikalau tiada mengalir sekalipun, sucilah tempat itu. Nah, cuma kalau di lantai, dengarakan ulun, kalau di lantai itu buang dulu ainnya. Dintu. Ulun senang banget di rumah itu ada apa nih? Ada tisu nih, nah senang banar ulun. Gitu ta. Ini gaya kota kalau tisu nih. Kalau di kampung tuh kada tisu, kada, kain buruk. Tapih laki diulahnya. Gitu ta. Iya kalo, cuma nang buruk jua pang sudah di anu ta. Diulah lap, lap kah ngarannya? Nah, diulah lap. Jadi dilap dulu, hilangkan air. Jakanya betisu ni kan tisui dulu nah. Buang tisunya. Nah, hanyar di apa? Dipercik-percikkan. Nah, ditutup pang lah. Inya sama ini pang ulun lihat, mengapa jar anak laki-laki itu ada mukhaffafah, ada takhfif. Karena urang Arab, urang Arab lah, tahun tuh kada Arab. Jadi urang Arab itu inya lalaki bebini, lalaki utamanya katuju banget mengilik anak laki-laki. Inta. Kalau anak bini-bini itu kayaknya kurang dikilik gitu nah. Jangan sarik bebinian lah nang ditinda. Dinta. Kami tersinggung jar. Rasa kada disayangi. Kadanya dasar kaya itu ta. Jadi anak laki-laki itu rupanya lebih imut, lebih imut, lebih mungil daripada anak bini-bini. Jadi kayaknya nang rancak dikiliki sampai nang abahnya, dinta, apalagi Arab jahiliyah, anak bini-bini itu dimatiinya hidup-hidup, dikuburnya hidup-hidup, saking kada sanangnya lawan anak bini-bini. Islam nah ham datang, datang Islam mengangkat derajat bebinian. Bebinian nah ham kada bisa berterima kasih lawan Islam. Napa gerang, jakanya berterima kasih bakarudung. Jakanya berterima kasih lawan Islam, nutup aurat. Sama itu bebinian ai cara berterima kasih ke Islam. Paham ai kalo pandir ulun. Padahal seandainya kadada Islam, selesai bebinian tuh. Kaya apa ngarannya tuh? Kada dapat waris lah. Inta, untung ada Islam. Itu ta. Anu hina lah. Inta, munnya haid dibuang lah. Islam datang mengangkat derajat bini-bini, memuliakan bebinian. Han kada gegampangan bebinian. Inta, Al-Quran haja mentakdimkan bebinian, yahabu liman yasya inatsan wa yahabu liman yasya adz-dzukur. Allah mentakdimkan inas, anak bini-bini, hanyar adz-dzukura, hanyar anak laki-laki. Ya, nang di dalam tafsir itu ada seorang saleh, bininya betian, "Ya Allah, ulun minta anak bini-bini dulu keluar." Inta, anak bini-bini ulun keluar, ulun minta anak bini-bini. Inta. Bahkan ada riwayat, siapa bebinian, beanak bini-bini, bedahulu nih, anak bini-bini, itu bebinian tuh beberkat. Mengapa jadi beberkat? Karena ada kaina menggaduh adingnya maayun. Masuk akal jua. Iya kalo? Nah, jadi siapa-siapa sini yang bedahulu anak bini-bini panuhanya langkar. Guru, kami laki-laki, ulah bahasa. Cuma tetap beda anak laki bini, laki-laki pamulaan. Ulun ha laki-laki pamulaan. Gitu ta. Nah, ternyata ada di tafsir tuh. Tafsir tuh handak anak bini-bini. Gitu. Karena anak bini-bini tuh kawan mamanya, nyaman di dapur, nyaman maayun ading. Anak lalaki panuhanya, weh, ditinggalakannya main bula. Kada bujuran mandir ulun, pangar inya. Heh, itu ngalih ai. Anak laki-laki dasar nang Tuhan cipta, Adam tuh kan di tanah kalau diciptakan Tuhan. Khuliqatur rijal minat turab wa himmatuhu fit turab. Laki-laki itu diciptakan dari tanah, himahnya dasar di tanah. Kada kawa ai. Ya nang la rajula fid dari, tidak ada laki-laki di dalam rumah tuh itu ta. Di mana gerang? Ya di tanah sudah. Cuman nang dua aja pang bagus, cari duit lawan cari ilmu, cari nafakah atau cari ilmu. Ah, itu nang langkar. La rajula fid dar. Itu nang langkar. Hen. Gitu ta. Jadi apa yo? Allah Ta'ala tuh lah menciptakan kita tuh nah luar biasa. Luar biasa. Jadi lalaki kada sama lawan bini-bini masalah kamihnya. Anak laki-laki muha papah diringanakan karena rancak dikilik. Lalu ada takhfif. Paham ai lo lah sama itu. Cuma Tuhan maha adil bebinian ai. Tuhan maha adil bebinian ai. Kaina munya ganal tapaling. Anak bebinian tadi kan lagi kakanakan nang 2 tahun ke bawah, ibaratnya tuh kurang dikilik, kurang dikapingini. Cuma munya ganal, ya nang membawa nang amparan tatak ke rumah. Nah, ada nang beilang, Cil, ujar. Cari acil tuh. Nah, dikapingini, Tuhan maha adil. Nah, anak laki-laki nang dikapingini tuh sudah ganal, memberi muar. Jalanannya hidup. Jadi entah si Utuh tuh ke mana kah bejalanan. Nah, gitu kan. Gitu. Jadi Tuhan tuh bebinian ai maha adil gitu. Jadi pian jangan tersinggung, jangan sarik jua. Mengapa ja kami bebinian jadi nang kaya urang tuha? Padahal kami hanyar lahir kaya urang tuha sudah. Nya sama itu tuh ada di antara hikmah di dalam kitab kaya itu. Paham ai lah? Dintu. Jadi sekali lagi bebinian, bebinian diangkat derajatnya oleh Islam, oleh agama Islam. Seandainya kadada agama Islam, bebinian itu hina. Cara bersyukur bebinian Islam karena memuliakan hampian, tutup aurat. Paham ai lah? Jadi menutup aurat itu cara bebinian mensyukuri nikmat Islam. Seandainya kadada Islam, bebinian kada dapat waris. Seandainya kadada Islam, bebinian datang bulan dibuang ke belakang rumah. Seandainya kadada Islam, bebinian dikubur kanak-kanak hidup-hidup. Seandainya kadada Islam, nah, sama itu langkar. Islam tuh masya Allah tabarakallah. Guru, tetap kami rasa kada adil, guru ai. Apa warisan, guru, lalakian dua kali kami, ibaratnya duit 3 juta, anak bini-bini berapa? Sejuta, anak laki-laki 2 juta. Jangan dipadahkan kada adil. Islam tuh tetap adil. Seandainya ganal, nggih, seandainya ganal sama pada bujang, yang lalaki bujang, yang bebini bujang. Nang lalaki handak kawin, bebinian handak kawin. Nah, ketika handak kawin, lalaki tuh bedatang lawan urang, jujurannya umpama 3 juta. Ini umpama, ini kisah jujuran bahari aja. Mau murahnya jar. Karena kisah bahari. Jujuran umpama 3 juta, berarti anak laki-laki tuh kurang berapa lagi? Nah, kurang sejuta. Kemana inya mencariakan sejutanya? Tuhan tuh adil. Bebinian tuh nah sekalinya ada urang handak. Jujuran 3 juta, mahar misil nah. Pasaran di kampung situ, jujuran 3 juta, dapat inya 3 juta, 3 juta tambah 1 juta. Adil kada Tuhan? Siapa yang memadahkan kada adil? Tuhan tu adil. Ulun umpat batakun, anak itu sekolah SD pukul 11 bulik, lawan anak umpama sekolah SMA pukul berapa bulik? Pukul 2 umpama. Sama pada diunjuki 5.000. Siapa nang tatangis nah? Iya kalo, kada kawa, adil itu kada pasti sama. Adil itu kada pasti sama. Berbeda itu bisa adil. Sesuaiakan lawan makam inya. Nya SD saini sangunya, ini SMP sama ini sangunya, ini SMA sama ini, SPP-nya haja kada sama. Mudahan paham, insya Allah. Jadi bebinian ai kadada istilah kada adil. Tuhan kada adil, mengapa kami anu mutawasitah, mengapa kami anak laki-laki mukhaffafah, mengapa bebinian saparu dari laki-laki, laki-laki dapat dua, bebinian dapat satu bahagi. Jangan bepadah kada adil. Tuhan tu adil. Jangan dipadahkan kada adil. Nah, dinta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Nggih. Apa pulang? Dan syarat. Dan syarat menghilangkan najis mutawasitah. Mughalazah sudah, mukhaffafah sudah, mutawasitah pulang. Syarat menghilangkan najis mutawasitah itu hendaklah menghilangkan rasanya dan baunya. Napa lagi? Adakah lagi sebuting? Dan maaf jika tertinggal warnanya jua karena kesukaran menghilangkan dia. Tetapi jika tinggal rasanya dan, kalimat dan tu apa? Gabung, gabung. Mutlakil jam'i, gabung. Musyarakah. Dan baunya, maka yaitu najislah, najislah. Dan jikalau sukar menghilangkan dia sekalipun. Sama ini. Sifat najis, ausafun najasah itu salasah. Sifat najis itu ada tiga. Satu, tu'mun. Tu'mun itu rasa. Dua, atau dulu, anu, jangan pakai dan, atau warna, ya kah? Tiga, reh, reh, reh. Tu'mun, launun, rihun. Tu'mun rasanya, kemudian launun warnanya, kemudian rihun baunya. Itu di kitab itu kalimatnya au, bukan waw, atau bukan dan. Jadi ada ulun lihat kakanakan pundukan, punduk siapa kah kada tahu jua ulun ni lah. Punduk kita kah kada tahu jua ulun. Maulah konten, konten kah? Jadi si pundukan ni handak ke musala, musala pesantren. Lalu di pelataran musala itu terlihat kaya tahi ayam, tahi lancung. Handak menjajak sudah, kada jadi. Jaka wan anu, tahi, tahi. Iyalah tahi. Kaingatan, najis itu tiga apa? Tiga sifat. Ditiring-tiring warnanya, warnanya ni mirip tahi lancung. Tahi ayam ini nih kayaknya. Nah, anu, baunya pang, wal, baunya. Kan ada warna, ada bau. Iya aja tahi lancung jua ya nah. Inta. Terakhir lagi rasa jar. Sakalinya mana menculit, nah jar. Iya aja tahi lancung jua jar. Bungul. Apa diulah dan diulah waw. Urang munnya sudah bau tahi lancung, selesai sudah. Jangan mencari hukum salasah. Wahidah aja iya dah. Itu kontennya itu nya maulah lucu sekolah. Itu tuh sekalinya berucap jar, "Alhamdulillah untung ja kada tejajak," jar. Taka muntung. Untung kada tejajak jar. Ulun hakun menjajak pada di muntung. Kada beakal jua. Dinta. Jadi ada dua yang ulun garis bawahi. Satu, inya berarti memaham itu kalimatnya wow. Sebenarnya cukup dengan au atau. Tahu jua kah di atau? Atau, atau. Nah, dinta. Atau, atau itu kan artinya pilihan. Jadi munnya sudah dicium bau tahi lancung, selesai. Kada usah dijilat-jilat lagi. Dinta, untung kada tejajak jar. Taka muntung tuh alahan pada batis. Dinta. Nah, dinta telah jadi sama itu. Nah, kemudian yang tiga itu nah, yang tiga itu. Yang tiga itu nang tidak dimaafkan, yang tidak dimaafkan adalah tu'mun rasa. Karena munnya ada rasa, ada benda, ada ain, ada ain. Jadi dilalatu tu'min itu dilalatu wujudil ain, ada benda najisnya. Nah, dinta. Nah, adapun tinggal nang dua, nang dua itu warna lawan bau. Nah, dangarakan ulun. Apabila tuhuk sudah disikat-sikat, di apa? Digintas-gintas, disabun-sabun, ternyata tatap ada warnanya. Baunya dada lagi pang. Rasanya insya Allah kada usah dirasani. Inggih, artinya sudah besabun tuh kada betah lagi pang. Cuma anu, warna ada, berarti darahnya tuh anu model apa? Anu leket-leket, kaya darah haid kah gitu telah. Inta, ulun di sekolahan tuh kada najis pang, cuma spidol. Kan spidol itu kan apa yo, permanen kah? Pian munnya tekana baju ni selesai sudah, innalillah baju. Kaya apa aja hanyarnya. Nah, dinta. Jadi pundukan ai maisi nang spidol nang betintah tuh jangan maisi, jangan terlalu apa? Terlalu banyak. Ulun suah nang mencabut itu tepe. Inggih. Memang nyaman pang pakai spidol tuh kan. Mengapa jadi nyaman? Kan kalau bahari kan batu kapur. Bahari papan tulisnya hirang, pakai batu kapur. Gitu, kalau wahini papan tulis putih, cuma pakai spidol. Memang kada bedabu. Kalau urang pakai batu kapur itu kan nang maras kan gurunya penyakit asma. Itu nang maras sidin. Penyakit asma nang memberi maras. Dabunya tuh napa? Nah, dinta wayah ini kada bedabu lagi. Cuma tintahnya itu kayaknya permanen kayaknya. Kaya apa jadi randam di Rinso, tatap inya. Wih, berilaan banget. Ini tetap. Nah, seandainya ada darah, darah haid bebinian tambus, cuma kaina-kaina membasuh, ketika dibasuh, disabuni, disikat, ternyata masih ada warna darah. Anu bebinian ai dimaafkan. Cuma jangan bebau lah, warna apanya, warnanya aja lah dimaafkan, dimaafkan, warnanya aja dimaafkan. Jadi sah jadi bersembahyang. Atau bebinian ai, atau bau, bau, cuma bau aja lah, jangan ada warna lah, jangan ada rasa lah, bau aja. Nggih, jadi warna aja atau bau aja. Paham? Nang sebuting aja, satu-satu aja. Itu bau aja pun dimaafkan. Guru, adakah contoh yang bau itu nang kuat? Ada, dikantuti sadu. Dikantuti sadu. Rupanya sadu bakantut ke baju. Kantut ke tapih. Kaya tuhuk dah marandam 3 hari 3 malam lah ningso. Handak jabuk baju. Tatap inya kuat merikit, indunya tuh harat banar. Itu tuh kada gagampangan tuh lah. Cucuk ai kita Kalimantan nih kadada apa, kadada singa, kadada. Singa tuh kan Sumatera. Itu jar singa Sumatera tuh pernah handak ke Kalimantan. Handak ke Kalimantan inya. Nintu lalu mengirim burung utusan dulu. Burung, ke Kalimantan dulu ikam setumat. Anu, periksa dulu kayapa, kawakah aku ke Kalimantan kada kah? Intu sakalinya tetamu landak. Ujar landak, nah padahakan lawan singa, kada usah gin ke Kalimantan. Aku bakirim bulu haja. Bakirim bulu. Pacul bulu sebuting, bulu landak ngitu ta. Gitu. Nah, nang kadua betamu lawan sadu. Ujar si sadu tadi, sadu kan ngarannya. Apa bahasa kita, Pak? Hah? Gubang, gubang. Gubang. Betamu lawan gubang, jar si gubang, jar si sadu, kada usah gin ke Kalimantan, aku bakirim angin aja nah. Itu tuh, kemana kah membuat tuh, di butul kah? Dan tahu jua, punya sama itu kisahnya dulu. Jadi dua buting nih dibawa. Inta, jadi kayapa jar si singa Sumatera, pian kada usah gin Kalimantan. Nah, ada dua makhluk di sana bekirim bulu. Paih, bulunya kaya gini kayapa urangnya? Padahal halus banget. Landak tuh kan halus. Oh, kak nih ampih jadi raja hutan macangan. Macangan kalah dapatnya nang ini. Itu tuh. Nah, ini ada lagi sebuting, napa butul ini? Butul ajaib. Nah, ini sebuting lagi, imbah dibuka sama itu nah, nah dibuka, hanyut singa. Itu imbah sadar jar singa aku di Sumatera gin. Munnya percaya kisah tuh hungang. Nah, gitu. Jadi kadada singa di Sumatera, di mana, di Kalimantan, di Sumatera aja nya. Gitu. Itu arwah siapa kah bekisah bahari itu? Arwah kai menurut saya. Dintahan. Nah, jadi kantut sadu tuh kuat. Kuat. Jadi jar arwah kai bahari handak mahilangkan santut, anu, kantut sadu itu kada kawa dirandam lawan Rinso lawan anu jar sidin, anu, pakai hatap. Hatap daun, hatap rumah. Itu dibakar jar sidin, imbah dibakar tuh di anu, didadang, tahu jua kah didadang? Diasapi, diasapi. Nah, nya hilang bau apa? Bau sadu, bau hatap hangit pulang. Maalabiu. Nah, sama itu nah, karena kamih kucing. Karena kamih kucing. Jangan tertawa dahulu. Ulun belum gitu, untung maangsul. Nah, di teta kamih kucing, kamih kucing, kamih kucing tuh hancing lo. Itu kuat juga gitu tuh. Karing sudah hukmiyah dah, dikaringakan, disimbur sudah, tatap inya hancing, kuat hancing kamih kucing tuh. Jadi jar arwah kai ada pulang caranya. Nggih, anu, bangun guring, ambil banyu bakumur-kumur, samburakan ke nang bakas kamih kucing. Aduh, ampih kamih kucing, ampih. Bau muntung pulang. Gitu. Munnya percaya hungang jua gitu tak. Bau muntung, rupanya bau muntung ini bangat pada kamih kucing rupanya. Sawat nang kalah tadi han, tebujur jua lah. Ada urang bahari bakisah munnya sakit gigi jar hangkupakan dahi katawing. Suah mendengar lah. Ampih sakit gigi jar, bujur ampih, dahi pulang diirit. Bujur jua, asalnya dintu kan, dintu pulang tuh nah. Nah, dintu tuh. Itu ngarannya babagi sakit ngarannya. Nah, dintu. Nah, berarti lah ada bau itu riket. Tuh, udah manapas-napas tatap babau. Dimaafkan ja. Dimaafkan ja. Nah, cuma ingatakan apabila bau bagabung lawan warna itu tatap kada dimaafkan. Bau lawan warna tatap kada kawa dimaafkan. Jakanya baunya aja leh, nang kaya kantut sadu tadi, atau warnanya aja kaya darah haid nang lawas marikit sudah, itu yuk pak dimaafkan ja. Mudahan paham insyaallah. Insyaallah paham. Napa lagi? Dan lagi kah? Hah? Dan lagi kah? Hah? Nah, dan lagi najis mutawasitah. Nang di tangah tadi teh. itu terbagi kepada dua bahagi. Nah, najis mutawassitah pecah dua. Cocok ai sidin andak paling bawah leh. Mengapa gerang? Karena yang nomor tiga ngini pecah dua pang. Pertama, ada namanya najis ainiun. Adakah najis ainiun? Urang bahari nyambat najis ainiyah bisa jua. Najis aini, aini itu ada bendanya. Najis aini namanya, yaitu barang yang dapat ulih panca indra akan rasanya dan baunya dan warnanya, ya kah? Maka syarat menghilangkan rasa dan baunya. Alhasil hilangakan bandanya. Nya munnya hilang bandanya pasti hilang rasa lawan baunya. Mudahan paham insyaallah. Nah, ditata. Kamih itu jangan langsung dikubui bebinian ai. Nih ada kamih di lantai. Sekalinya ambil gayung langsung simbur, habis sealaman. Najis jua. Buka Fathul Muin I'anah nang labudda min izalatil ain tuh nah. Anu, hilangakan dulu anunya ya, jar ulun pakai apa tadi, pakai lap, lap, pakai lap, pakai lap, dilap dulu, dilap lo, anu, dicacap-cacap dulu, anu, jadi hilang ainnya, kena hanyar disimbur. Guru, kaya apa sih simburannya? Itu namanya gusalah di Fathul Muin. Gusalah itu hukumnya tohir, hukumnya suci, cuma kada mutahir lah. Gitu, kada usah gin dijilat jua. Jadi ulun memadahkan sama itu, seandainya dijajak-jajak, sambahyang kada jadi masalah. Itu gusalah namanya. Dintu gusalah namanya. Kada apa-apa itu nya, kada najis gitu tak. Dintu. Cuma perasaan ulun langkar dilap ai. Gitu. Cuma jangan malap lawan bakas tisu nang dilap lawan kamih tadi, jangan lap baasa pulang, lap baasa, lap karing, lap karing pulang. Dintu. Mengapa jadi dilap? Dilap yang itu bukan karena inya najis. Kaluku anak saurang tadangsar. Tahu jua tadangsar? Atau tatilantang? Tadangsar tuh ke muka lah. Ah, salah kah? Tatilantang tuh ke mana? Ke belakang leh. Kalau ke muka apa? Tatilantang apa tatilantang? Tatilantang ke belakang. Kalau takamuka, tajerungkup. Iya, iya gitu ai lah. Nya lincar tuh apa lah? Kita lincar tuh. Nang bagus tuh dilap jua pang, dilap jua pang nang bagus. Apalagi preslin lah. Itu bahaya banget, bahaya banar. Gitu. Cuma ingatakan, anu, lap yang pertama itu hukumnya wajib, lalu dikubui, lalu basah lah. Seandainya kada dilap, kada apa-apa lagi. Itu tuh gusalah ngarannya tuh, suci tuh. Suci tuh, ibaratnya tajajak-jajak, tabawa ka sajadah, kada apa-apa tuh. Paham ai lah? Cuma nang alangkah bagusnya tatap dilap supaya aman dari tadangsar tadi. Nah, sama itu. Caranya sama itulah, hilangkan dulu ainnya tuh, hilangakan. Nah, kemudian pulang sambungannya, dan keduanya kah? Dan keduanya najis hukmiyun, najis hukmiyah namanya, yaitu barang yang tiada dapat ulih panca indera akan rasanya dan baunya dan warnanya, ya kah? Yaitu kamih yang kering, iyalah. Maka syarat menghilangkannya najis itu hendaklah mengalirkan air kepada tempat najis itu. Nah, imbah dikubui langsung. Kada usah dilap-lap lagi. Napa nang dilap? Karing sudah. Nah, mudahan paham. Nah, dinta. Jadi bebinian ai nang hadir, bebinian nih lah, seandainya bekamih di tilam. Dinta. Bisa lah nang tuha takamih di tilam? Apa ada bisa? Tamimpi bakamih. Bisa urang tuha bakamih, takamih di tilam tuh. Mimpi bakamih sakalinya salajur. Nah, dinta. Ada kalo film Upin Ipin takamih. Iya kalo? Nah, dinta. Itu jangan langsung disimbur nang langkar itu, jamur dulu, imbah dijamur agak karing hanyar dikubui banyu. Jadiakan ainiyah itu hukmiyah. Guru Anur barat, Guru Anur, sprembit Guru Anur barat. Minta tebarat. Kayapa caranya? Ayo kada dijamur, gunakan kipas angin. Kipas angin nih sama itu, paham ai kalo lah? Kena karing hanyar disimbur sama itu. Jadiakan ainiyah itu berubah jadi hukmiyah, hanyar disimbur. Dan memadai dengan sekali jua, jua kah? Nah, sekali gin cukup ja. Dan tiada disyaratkan niat membasuh najis itu. Kalau masalah membasuh najis itu kadada syarat nih niat, lain udu, lain mandi. Dintu kalau izalatun najasah kadada syarat. Kalau sahajaku memberesihi najis, kadada. Fardu atasku karena Allah Ta'ala, kadada. Jadi niat memberesihi najis kadada berhajat lawan niat. Lain udu, lain mandi. Nah, berarti raf'ul hadas berhajat kepada niat. Kalau izalatun najas itu kada berhajat lawan niat. Nah, kemudian faslun, inggan sini sallallahu ala Muhammad. Mudahan sihat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.